êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk êmuh hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Trăng Hiu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn knŭk kna Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Kyua ya ngă kơ klei ñu rŭng răng, snăn diih kâo drei ƀuh leh. Yuăn klin anei ñu jih gưl leh, jih ênuk leh, msĕ si Donald Trump lač ñu lỗi thời leh jing. Msĕ snăn. Si ngă ih dlăng wĕ. Snăn yơh kơ klei ñu rŭng răng, ya ngă klei ñu rŭng răng snăk ưn hruê anei. Ih kâo drei thâo. Kơ klei ñu ktư̆ mjuă. Kơ klei ñu ngă jhat ƀai, kơ klei ñu bi răm bi rai djuê ana Đêga drei msĕ snăn. Ñu blŭ mdhê mơh, ñu ngă mdhê mơh, ih ƀuh yơh. Ñu lač 54 mta djuê ana ti ala čar Việt Nam hdĭp êđăp ênang, hnŭk ênang, trei mđao, klei đăo êngiê ñu lač. Ya klei čiăng đăo, amâo mâo pô kăm khă, amâo mâo pô ăl čôñ ôh. Ƀiădah diih kâo ih dlăng lah. Hlei pô knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ leh, hlei pô ñu bi mdjiê mrâo anei. Snăn diih kâo drei ƀuh leh. Krêč Ƀuôn Yă 13 thŭn lŏ mă krư̆. Leh anăn drei ƀuh Y-Bum Ƀuôn Yă mă ruôt hĕ ƀuôn Kŏ Tam gơ̆, ih ƀuh yơh. Hruê 8 mlan 3 thŭn 2024 anăn drei ƀuh sa klei luar msĕ snăn. Ya ngă ñu rŭng, ñu rŭng jing aduôn aê thâo. Ñu rŭng jing jih jang klei anăn amâo mâo lŏ hgăm ôh ñu rŭng. Ñu rŭng, ñu huĭ arăng nao kơ klei ñu pia hlơr. Kơ klei hlơr ñu lĕ phŭn kơ klei blah jing, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh diih kâo. Hŏng anăp ală drei ih kâo, drei bi hmăng snăk čiăng klei anăn ñu truh djăl kyua ya ngă drei amâo lŏ dưi gui ôh jing. Drei amâo lŏ dưi tŭ ôh kơ klei anăn. Ƀiădah bi aduôn aê drei amâo mâo ôh ƀrư̆ ƀrư̆ ñu dê. Ƀrư̆ ƀrư̆. Ka lač kơh kơ drei hruê anei. Kâo mă dlê hruê lăn bi hmô ƀiă ih dlăng kơ Ukraine. Si ngă Nga ngă. Êdeh phiơr điêt, êdeh phiơr prŏng, djăp luă êdeh phiơr, djăp luă ƀom knŏng ñu nao jih leh. Ih ƀuh yơh. Jih hnơ̆ng leh msĕ klei Êđê drei blŭ čhul anăn jih eh leh. Ƀiădah dưi mơ̆ ñu blah Ukraine amâo mâo ôh. Snăn ñu lŏ lač msĕ si snei. Cuộc chiến ủy nhiệm ñu lač. Lač gơ̆ vỏ bọc bên ngoài jing Ukraine. Ƀa lam hlei pô anăn jing Mi ñu lač. NATO. Yơh leh drei ƀuh snăn dih mơh gơ̆. Snăn dah jăn păn Ukraine gơ̆. Drei ƀuh anăn Yuăn lač tích tắc đôč yơh. Tlâo hruê dŭm anăn yơh. Ñu lač leh mơh. Ya ngă ƀom knŏng ñu dŏ tối tân leh anăn ling kahan ñu, ñu pia áp đảo. Djăp êdeh êdâo ñu mâo. Ƀiădah kơ̆k blah amâo dưi ôh. Ƀat mdưi leh. Ih dlăng dŏ knŏng dŏ ATACMS dŏ Mi anăn. Tơdah ñu nao ti kban tăm dŭm kbưi ñu. Bao nhiêu kbưi, 1000 cây số tŭ mơh. Ñu mnah dơ̆ng mơ̆ng anôk ñu dôk mơ̆n. Ñu mnah tlâo ƀĕ hĕ pă ƀĕ sa bĭt anăn êlan nao. Msĕ si dah phiơr ñu phiơr sa êlan anăn. Ñu nao hŏng vệ tinh ti dlông dih jing. Truh anôk anăn ñu nao lĕ ti anăn tăm ñu brăp, tăm ñu ih brei leh tọa độ jing. Hâo ƀĕ ih bi rei. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu ƀuh ti anôk dŏ ƀom knŏng Nga tối tân dŏ ñu pia S-300, S-400 leh êdeh phiơr điêt prŏng. Ti anăn tăm ñu mnah, ñu mplĕ. Ih ƀuh yơh, blip ƀơ̆ng jih, čah jih, mtuh jih tăm yơh. Boh phao ktuang anôk anăn ƀom knŏng mtuh jih yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Nga ñu amâo mâo klei dưi ôh jing. Leh bateau ñu ti Biển Đen si ngă, čah rai jih mơh. Sa ăt hŏng ATACMS mơh ñu phao. Dua jing ñu pia msĕ si dŏ tàu cảm tử ñu anăn. Ô tô điện ñu kăn tứ mơh không người lái, ñu nao hjăn ñu. Ñu nao mnuih ti tâo ñu hlŏng tuh tăm ñu jing. Ih ƀuh yơh. Snăn Nga ñu huĭ snăk. Snăn yơh ñu lač lĕ tlâo hruê. Ƀiădah lĕ tlâo thŭn hŏng anei ka dưi mơh. Snăn ñu đề nghị đàm phán. Bi đàm phán lĕ jao lãnh thổ kơ ñu pă boh tỉnh. Ih ƀuh yơh ñu mă jih anôk mdiê kuê anôk siam siam lăn. Msĕ drei trung phần cao nguyên năm tỉnh anei yơh gơ̆. Dŏ anôk mjing dih ñu brei kơ gơ̆, leh chặn đường gia nhập NATO. Leh mbloh anăn ký kết gơ̆ hŏng NATO jing hoãn. Amâo lŏ nao ñu čiăng blah aguah, blah tlam, blah gơ̆ ih ƀuh yơh, amâo lŏ mâo pô đru. Snăn drei ƀuh cực kỳ nguy hiểm êlan, msĕ si ñu pia, ñu gửi thông điệp, djŏ si đàm phán ôh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh djuê ana Đêga drei hruê anei. Yuăn ñu rŭng snăk. Ñu rŭng êbeh êbiê hruê anei. Ya ngă kơ klei ñu ktư̆ juă, ruah kơ djăt kơ eh ih dlăng wĕ. Jih jang klei ngă ñu hơn 700 bản báo cáo. Snăn yơh tơdah djuê ana drei ñu thâo sa ai. Djăl ñu jing bruă. Anei amâo thâo jing drei ƀuh. Kể cả msĕ si aguah anei kâo tuôm lač mơh jing. Nick ñu. Djŏ nick ôh ñu pia email ñu @jacksen. Drei ƀuh anăn sa klei mtêč dar đuč. Ñu mơh lač Đêga drei dua tlâo čô đuč ñu lač. Phung knap gơ̆ khăp djŏ leh. Leh ñu mơh lŏ lač. Msĕ si kơ pô anăn, si ngă. Ñu lač anei, đăm ih duah klei mdrŏng kơ ih pô ôh hŏ. Ih ƀuh yơh. Ya năng dŏ mâo ti anei. Êsei huă amâo mâo, djam ƀơ̆ng amâo mâo, ih ƀuh yơh. Kâo gơ̆ lač leh mai gres ƀui anăn brei hĕ mâo ƀiă. Sa mlan dua blư̆, sa mlan dua blư̆ leh anăn gơ̆ ƀuh arăng mă leh dŏ Thái Văn Đường anăn mnuih gơ̆ jing. Gơ̆ huĭ mơh gơ̆ lač hmei rem bha sa blư̆ anei snăn tạm biệt diih yơh hŏ. Amâo lŏ jhŏng hriê ôh leh anei hmei gơ̆. Mdei yơh gơ̆ lač hlei bha bha diih mă yơh. Ti lŏ mâo êsei huă. Bơ ñu dê ñu ƀuh pô blŭ snei lĕ. Si ngă. Duah klei mdrŏng kơ pô ya dŏ mâo. Anei ñu prăk YouTube dih ñu lač ñu đăo. Ih dlăng gơ̆ arăng dlăng amâo mâo 1000 ôh sa video lah. Dah arăng mâo 1000 sa video anăn sa hruê ñu mâo 2 đô, 3 đô. Amâo mâo. Ngă mang gơ̆, ngă čiăng ñu pia djuê ana mâo anôk hmư̆ kâo gơ̆ dih. Gĭr mơai ruă kŏ asei. Ưn hmưn diñu čar Mi, Prăng čar Mi gơ̆ anei, brei prăk kơ drei amâo ôh, amâo brei ôh. Leh ñu mơh lač, ih dlăng kơ ñu lač ti anei. Ñu lač ti anei, dua tlâo čô đuč čiăng mă. Amâo mâo čiăng ôh duah klei mdrŏng kơ ñu pô, ñu lač Đêga drei. Kơ ñu mtam leh gơ̆ anei. Ih ƀuh yơh. Dah ñu blŭ lĕ, ñu ngă lĕ, kâo ƀuh sa čô ti Canada, ƀuh kâo ktơl ngă YouTube. Dua čô pơ Mi. Blŭ lĕ, knŏng klei bi msao đuč yơh. Amâo blŭ ôh kơ klei mđĭ ai, amâo blŭ ôh kơ bruă ti anăp. Blŭ kơ klei bi msao, làm chó, gơ̆ lač ih ƀuh yơh. Snăn yơh anei. Ưn hmưn ti Mi Prăng, ti Mi Prăng ăt ƀuh leh mơh, hlei pô gơ̆ pap anăn mơh. Drei ñŭp kơ 60 đô. Siu Vik kơ 60 đô mơh, ƀuh yơh, siu ñŭp kơ. Amâo lu lah. Leh sa čô plei mơh gơ̆ mă pă čô hmei gơ̆, čô 500 baht, 600 baht. Blei kŏ ŭn, ih ƀuh yơh. Ênguôt lah. Snăn yơh čiăng kơ klei mdrŏng ñu lač. Nick ñu anei Jackson anei. 9265, ih ƀuh yơh. Ih thâo jing bruă mă, thâo jing ôh. Ih srăng tŭ dưn mơh, srăng tŭ snei yơh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ih ênguôt snăk djuê ana drei. Ih lĕ ih lai mơ̆ng anăn mâo hĕ. Ƀuh yơh. Dŏ arăng huĭ cực kỳ nguy hiểm, msĕ kâo lĕ bê đa ƀơ̆ng trŏng dŏ anăn tăm ñu ngă. Jing ih ƀuh yơh, arăng brei dŏ êlan djŏ ñu mnao. Ñu nao êlan soh dih. Leh gơ̆ soh leh lĕ. Ñu lač, đăm lač ôh hmei mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng anei brei ngă. Lač gơ̆ snei ñu lač, ñu tuôm tô leh kâo. Lăn pưk lăn hma hmei jih Yuăn mă, hmei đăo Aê Diê, Yuăn krư̆ đăl, Yuăn bi mdjiê ñu lač. Kŏ êa juă hmei Yuăn tuh asit, anăn yơh hmei ngă ñu lač. Ih ƀuh yơh. Đăm lač ôh mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng brei ngă, djiê jih yơh drei hŏ, ih ƀuh ñu huĭ arăng mdjiê ñu, ih ƀuh ñu huĭ Interpol mă ñu. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn drei ngă lĕ, drei čiăng mă kơ ñu hdĭp. Leh drei čiăng mă cộng đồng quốc tế ủng hộ, drei srăng mâo klei dưi. Djŏ drei ngă dŏ hlăp ôh, kđi čar knah ñu lač ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing sa klei bi rai đuč. Ñu thâo jing mă. Thâo jing ôh. Leh anăn ñu hgăm mă, ñu amâo hgăm ôh. Ñu amâo hgăm ôh. Hruê anei drei hmư̆ leh arăng mă leh ai. Ka ôh nah hŏ, mnêč Mi, mnêč êlam hĭn kơ mnêč Yuăn. Ñu pia Ñu ƀĭt đầu mối si ngă ñu djiê ih mlŏh. Drei ƀuh leh. Vụ 201 djă kŏ hlei pô kơ mlač anăn ôh djiê leh mơh. Ih ƀuh yơh, leh ƀuôn Dhă gơ̆, gơ̆ wĭt mdei 204. Ya leh biểu tình lăm tŭk, mtŭl wĭt truh ti Mi anăn. Tơ leh ƀăng bhă găm leh gơ̆, joh hĕ kuê leh djiê hĕ mơh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Arăng ƀĭt đầu mối leh anăn lah. Ƀĭt đầu mối. Leh anăn si ngă ƀuôn Dhă prŏng gơ̆. Kmha gơ̆ đô pơ Thụy Điển ti đuĕ nao. Mtâo gơ̆ lĕ jing nao pơ Mi. Drăm hĕ gơ̆ hŏi deh, pă blư̆ tiŏ mnuih. Joh iêng rŏng jih gơ̆ djiê hĕ mrâo djiê thŭn dih. Ih ƀuh yơh 2023. Tơnap mai ta gơ̆ hdĭp. Hlei ngă anăn. Phung drei lah. Mâo bruă ôh. Ih ƀuh yơh, ênguôt snăk. Snăn yơh hmăng hmưi jih jang drei sa ai mdrăm mbĭt snăn kơ drei srăng dưi. Msĕ si kâo tuôm lač leh ayŏng kăp nah adei ktah ƀrăm amâo jing bruă ôh. Bi rai mdăng djuê ana drei. Ênguôt snăk Yuăn gơ̆ rŭng rŭng ai. Leh drei ngă kăn djŏ hŏ aduôn aê lei, aduôn aê mthâo đru. Ênguôt lah, ênguôt lah, djiê jih yơh, hmei amâo ƀuh mnuih ôh, hruê pluh sa năm iêu kâo. Ênguôt lah, ơ ayŏng lah, djiê jih yơh, hmei amâo ƀuh mnuih ôh. Djŏ sa 201, 204 si ih amâo luh êa ală mơh. Trŭn iêu mjan, iêu mbăng, ênguôt snăk kơ mĭt lah. Snăn yơh jih jang klei anăn. Ênguôt snăk. Ênguôt snăk djuê ana drei. Amâo bruă ôh. Snăn yơh hmăng hmưi pô dôk ti anăp djă kŏ. Jhŏng, dhâo, mbruă. Snăn kơ drei kăng dưi msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei bi mni lač jăk lu kăp đĭ hmư̆ sang đu săp lu đôn kăp ni mdei. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Đêga ñu.